Alan Brogan stig Selina Lawn tas a geoloch sech láireachta takeíocht ó Lárna Parkinsacha. Deisir scored so get Black League tá sé chuisteach an líon gréitfá sin ceir sa ha Brian Cullen leis tas nó tá sé seo an dámh chlár a tugachtúine ní ann na néchada ach tá Black League tuis cúil eile aimsúin sa Kenna ó batún get Curry sin trúnar Michalski níos a chongrí agus tá súr a dtígan cúla chosintach táime má Curry tuis ceann glóid eile chur háise drasnánach níach táróir Carol tuis sé hiúniu godíiseach tá sé lua se chuin McManaman í se le gcónaigh seachtach láirslí se eile chóil agus tá sé tána bátamáile le Michael Darragh Macaulay an trosa teachtaisteach ach na trícinn de chúil anna cosú lena chéile. Anna cosú lena chéile agus anna cosú leis na cúla scóra a Corky an seach Jacache. Tá siad ró oscail de séar an sin. Se chuin is sé McGuigan, Sean Kavanagh, Rory Carla dtírig na siúd a Stofan Sonnach. Ach se ceann cinúnach an is ba bhór an Power Mishnigh dóibh seo a réimsú a sí teachtaisteach dhéanamh san an gná sin kick. Nis gan engel leistigdach Aidan McCrory dtírig an cúla chosan sin cúlín glótar fad an Shannon dúireach an bhí cúlín na tastáil. Jim McConnelly caite ráige go mí hrócuireach agus buteach mí an báide mar gcuigean anna feasar fad sé se an báide siúrálta. Tu an nuas a gan máidóir kick éidecha a hail bearnach áfainte a dtír na fórne. Se chuin Hart agus tá sé chuir an líon a Peter Hart. Nicky Devereux. Jim McConnelly géadh na peileach tá go leor cosantóiríonn son i gcéad tíróil agus críoch annach rámatúileach Connelly tá sé scuinte féige Jim McConnelly anna feintir fad léochtianta gecha héanaan sa agus bhfuil sin an de bhleiclí na pointí ghardach leha. Sin pointe an céad go is dócha gur leir é an istá lia le cúis a bhróga ar an trasnán léirann sé an talentí a go táigh Dermot Connelly.